quiero hablarles sobre este aparatico que es súper útil para aquellas personas que sufren de bruxismo. El bruxismo es un síntoma o un reflejo de una enfermedad o problemas de estrés, como es la gran mayoría de las veces. Refleja en las noches cuando estamos durmiendo, entonces hay un rechinamiento de los dientes en donde hay un desgaste de ese esmalte. Si tú no quieres ir al consultorio a que te tomen esas molestas impresiones, a que te hagan esas placas que son duras, te recomiendo este súper aparatico. Es americano, vienen 2 aparatos incluidos y vienen con su estuchecito. Es espectacular, puedes dormir súper bien, te va a proteger tus dientes de ese desgaste mientras tú controlas entonces tu problema de bruxismo. Si quieres conseguirlo, lo puedes encontrar en Ortolandia Shop.